Míle fáilte romh is deachanteo go Ard Mhacha agus Páirc na Lúthchleasa agus an céad mhairte de chríomh hinsear na man anseo agus Ard Mhacha agus na bhí ag tuairt aíar a chéile anseo inniu. Ag galanta, Páirc galanta, Amsir galanta anseo in Ard Mhacha inniu agus an rion ag scalú an úsarín anseo teasínta ag teachtas agus na himróí an mhuí ar Páirc ag deanna réad an céad mhairte den chríomh agus muidir dúil go mór le an-chluthe idir seampaní na sraithe, seampaní olú Ard Mhacha agus well Corín na hhéir na gáil siar go fiche dó chun An Mhí. Chundaí atá ag géirí tafad níos fearr a dhéanú am líana agus golchancin a dhéanú inné cluthe canis chug go lainn inéan a chlí. Agus an thuras deanta acu bháil níl thuras roiada ó chun An Mhí anseo go Ard Mhacha ach iad anseo lean dóchas go hairithe Ard Mhacha anseo gan imi macan a níos go príoscórlaí sacas in na tamhaí le gáirtú glúine inné an cluthe canis olú sin agus gantanas allmhór atá de Ard Mhacha an céiste bheits an na cé a líne sa barna sin an seo dóibh aniu agus na scóna sin a amsú dóibh. Mar sin de na frinne atá animnithe agus le Golamán Páirce coppla achrú ach tu go muid hacu sin ar báilbug. An tuiseach le Ard Mhacha an cúlbair sacras sin ban cara cuppan an cá an lína lean cúil deanta le Iverdog Grace Ferguson captain na frinne ban a thóg corn na sraithe am líana Clóda McCambridge neart taithí agi siúd agus Roisin Mulligan in San Cornell. An lína lachúil cáid tó ó chláán éan ó Chris Viglenain, Lauren McConville, taithí na blianta aici a caiithú an gansaí an chundé agus don cló fósta. Agus ar an scíhan ban óg Harbheith Comasa Ard agus mai go hang tosaí deirfla Coleman. Larna Páirce caiithú gansaí a bhar hackní Coleman agus ahrú santas a hawain an seo Ard Mhacha nach bhfuil Caroline O'Hamlin ag muid agus go bhfuil blaithín machchan deirfar léimi ag teachtas í híon fósta iné teachtarráis ó gcóirtú glúine a caiithú gansaí idir fiche seo. An lína lean tosaí deanta le Emily Druce, Aoife McCoy, Sarah Quigley agus Ad Seiciise ag tógáil agus tógaí aniu ag Louise Kenny. Na bhfuil sé teachtas go leiscail in Ad Louise Kenny. An lína lean tosaí níomh riil nach bhfuil ag toisiach aniu Eve Lavery teachtas in San Cornell. An gantaí a 3 a chaith imi macan do blinta fada ní bheith síon aniu ach Eve Lavery go damáiste a dhéanú. Ar imime Carnaghan, Niamh Henderson agus Sean Ondor le blinta fada le Ard Mhacha Kelly Marlin. Mar sin de An Mhí agus iad ag toisiach de ríist le captain na ferne Monica McGurk ban bhfuil 3 réalt all-star bunse aiceise an lína leancúil deanta le Sarah Wall ag teachtas in Aj Ciara Lawler ar imil na Carnaga Mary Kate Lynch ban for all-star an fiche dó agus Nicole Troy caiithú gansaí ifa a cahar. Níomh Gallagher a dhéanaan an lína. Le tosaí agus caiithú gansaí ifa a sé Lisa Young an mhuí ar an scíohan Katie New. Larna Páirce taithí ionta ag maithe ó seachnasaí agus in éanach leithí Evelyn Cleary, Megan Thine ag caiithú gansaí ifa a dé, Sheila Melia ag caiithú gansaí a hionjé agus an mhuí ar an scíohan Ciara Smith. Agus míomh burnic teachtas agus is ag toisiacht aniu in Aj Ella Moyles ar imil na Carnaga, Marion Farley, agus well, níoscara agus banata Harbheith táhachta agus an bhí a ggéirí golchan tosaí agus scórna amsú na Emma Duggan a caiithú gansaí iver a cuaig. Mar sin de coppla achrú an sin ag an dá ar an conna santasaí an sin na Ard Mhacha agus blaithín macan. Is sé ag teachtas glán macan ar nói búilte go mór le gáirtathe glúine trúr instant le cíanna búilte le ACL an seo le gairid Dinneach siúd nó an duine santasaí is dóithe imi nach mé ag toisiacht aniu. Mar sin de na frinne agus iad ar a Páirc anseo beidir leafrú le go hen agus ag bhaint solt as an gríon neart teas anseo in Ard Mhacha. An gí ag séú iste ag an taobh áitiúil Ard Mhacha faoi láthair agus an buntáiste sin beidir ag an bhí agus an caiithú isteach sin an búte áchasan ach iad san ag teacht agus a caiinte de bhaine stór sacú sin McCormick rih an cluthe géirí agus tegann siad híon go bhfuil seans acu an seo agus Ard Mhacha gan imi macan ar náid. Tegann siad go bhfuil cluthe acu in iad an Teirebradairn in san grúpa ach caiinte ar an cluthe seo é híon aráid rih an cluthe gur ceannatón sí an aisce frí seata dúirt sé rih an cluthe agus iad a géirí teacht an seo. Chunil tean is dóithe ag in tús agus gan ligann Ard Mhacha is dóithe beidir chun lua nó scór lua ail in san cluthe seo. Condaí atá ag fórbert sin chun An Mhí agus ag tógáil de réir a chéile agus tuige siad híon go bhfuil deis acusan iad híon a chur agus scrúdú ionta a eileniu in iad an Ard Mhacha. Ard Mhacha agus iad grísithe agus teagarthe le rins bliantúnú as iad ag teacht fríd commartas na sraithe am líana sin búte acu dúchleán ionta in iad an tíar chona ag lethe canis olú agus sprecanna allmhór rih Ard Mhacha am líana na gáil níos fuide na cluichí Catherine Canis agus an ceann dearna sin buinte amach áchasan an
Camjarna I go sheer go fihe fees a dog. So Mushinda Ard Mhacha ag dual the chasman does nís far agus is to his sprechen a creeve nís mo aqua Emlena the goal hunt tossy agus is to hin Catherjarna then creeve a winchama must fager lafa ag tegi shidin and duhan at on Greg McGonagall in ye chak the sta higgin roll agus an job janta Egerson Emlena agus a giri glue and ella the Emrory o clan and agus an club in the Roche he and a hoch fridge agus he the gnasku le Shan Andre agus dini vion le fada an lan Ard Mhacha cosla Kellymown Caroline O'Hamlin at a gorty he gortu coshe a caras G a new action and sprekata on the Ard Mhacha agus he the giri gold nis fridge agus a rai in St. Creve. Mushinda Páirc na Lúthchleasa acta I gunk galta and shaw Scrafte bra I chak this job I clehe canish na herin fui caharje gon in ye and clehe shaw agus scrafte I dual le shin fosta I goni inte le chak this jahan shaw agus ve I gunk chursi pella agus well condena me yedig fanak agus yed go foil gol fridge na Athley agus na ruddy jarna sol a hogan shid Emrory Ard Mhacha and Rachor a ves I mon the fadiga and shaw a new na Gus Chapman agus Alar Park agus Margie Farley a ves a torch taki do he is fuin and shaw and Clevelina agus Commilishin Emma Dunn agus Yvonne Duffy a ves na Lyncha and shaw Mushinda much do Lasar Kivlin Chapella and shaw agus and da Facha and shaw a bell na man a torch I Kila instant Grúpa shaw agus and Craobh Tushak Peil na man and Jerry Shacht na shaw An Mhí fad shul ag Jerry Shacht ni a Kun shaw Kundakin a Yasin Amata a Handinya agus Mushinda much do Lasar Kivlin Chapella and shaw in you in Ard Mhacha. Lahin Magan agus well hin me agus I caihu a fees a shock and she got a in Selena Land Hussy Badger a GSD a Larna Parka agus Neve Coleman agus Ladjucht and shin the Ard Mhacha come he's Ard Forst the Ard Mhacha Heirehe and Team Short and Fart Chapman agus Leroy catches Jahaga Watches the shin Larna Parka Lua and shin even Cleariak Ard Mhacha Karan Brew and shin agus Eve Lavery Gubber Gujian Giri Shellavile Tigi condena me Rachel Giri Conall Chan Igatus og Shocknessy and Tahiyaki Shood agus condena me Buguna Lehrajes the Larna Park Kier Smith Catchama Anshin agus Catcher Huel agus Brunta Rash Ard Mhacha Jesh agus K Jesh Neve Henderson La Weiler Lehroj agus Aoife McCoy agus Ard Mhacha agus Bruhan Tussy Grace Ferguson Goni Ianta Tráchtaire Hasafoka Nyart Lewis Seki Shood Chacht Hon Tussy agus condena me agus is Lernish Bwala Cossendan shin Ganzi had glass at Trasna idher and they had a coup agus visa hin KJ start will have the score agus in shin Chak this Chak agus will in credit son agus in kid score fight Chak Tag Jevan agus in kid score Erin Kitog fight and shin Ard Mhacha agus Eve Lavery agus Rutherwine Erin Chinaki agus well Higgalor Emrory Curse Tag squash in Dagshid Barrack squash in the Eve Lavery Torch win Jeshin agus Keshve Kinchik Maroon Chidama agus Emrory Hogu Ni Spasa Rihanama a Gol agus Chagwaliana Jeshinish agus condena me fuin Jastin Arash Galarna Parka Actual or Shocknessy agus Smith the Brew Fridge Ruhari inter Janta Kira Smith Skili Shilesh and Kyonshaw Kurhas Jahaki Kid Kyon Stahakas are 4 Wuhi Jeshi into Hunchin done kid score Isle the condena me agus an bhí Brúsús ar a Kikama Brú Chahar and Cool Byron on a car Janta Gamoy Ferguson towards Ray G and Chin agus G Howe and Chin agus Duggan and Janu and over Ainta and St. Gramu Leroy Lewis Ja and Cambridge Janu Gamoy and Chin Tahi Eliera Weki Shoot Agald and Cool Byron on a car agus Sharvan Ishig Coleman Catch him aga Quigley and Ish and V Giri Emrory a Church Johansson Splash and reached the Fatcher reached the Lavery is Kitog Harvey Contachahaki Chuntu is Jahanish Demel and D agus Lauren McConville Bruhan Tossi Giri and that oh Shin Goolin agus Chagul Bral Adger and Jin Lee Goolin I saw him McConville Rakdal is Ja agus Shelf Kaijaki and V and Ish agus Lena Akushud Rota we checked him off Ridge Larna Parka Marion Farley agus Giri pass a horse to Duggan and Shin and skill of Duggan and Shin Honeylo and Mahas agus O'Shaughnessy Taki up the horse agus O'Shaughnessy Brew Fridge Tagan Chi Mah agus Evin Cleary on
Neart Spáir a tíobh seo den Páirc mas féidir lofa bontáiste winchas Megan Thain agus An Mhí an sin gíomhín Cléirí leis an iarach teo agus curthas de heici agus na muir gang agus go amach agus ar fóríil agus an darna ceann chuthar fóríil ag chun An Mhí agus be sé híon cinnalda agus McCormack síon mí háas de friúide sin na seansan na sin agus an gí láfa inis sin san céile tá a ghlach óhacu luúin san cléthe Deirfle Coleman pas caiisi ionta hedrá Íomh Lavery agus Spáir inis gascail suas ag teach amach fan na honne agus an iarach deanta ag McConville a bhaint deanta den darna thuair ionta go deá agus láideach deici siúd teantúas de mullann sé cuasaí píosa agus Niamh Henderson ar fáil nis céir iarach de bhleathín macan ar an léithráid agus chlágan síos agus téan sé fan na honne den darna thuair ach Ferguson an i teach an tosaí agus scílann sí leis an cinn seo Ard an Snear Tá McConville sin fós Íomh Lavery agus go fáil in san imirt agus gúlann san grim beidir in sin ach ní go amach agus ar fóraí agus íonta simú actual Lorne McConville agus ag brú suas agus ag creic nuas de in san lína lean tosaí Cic amach gas in sin ach gus Chapman mí háasta faúide agus bhfuil córa ar híon agus Monica McGurk Monica go maiid ó híon de caiinte de agus bhfuil ní higann sé híon an cin sin agus an cinniú sin Tuaithe sí fan darna híar a ríist agus fáilte go maiid go seach na sí i teach an tosaí agus an tuairte réidí Melianis ruíonnta deanta aici a lárna parca chuiglí a géirí stop a chur le gáil níos fuide an tosaí agus deanta go maiid an lán coolí lynch ag teacht an takeíocht a chur a fáil Ard Mhacha inis agus cosins le deanamh acu Megan Thain agus inis fearlaí brúfrís lárna parca bontáiste aici agus ag Megan Thain go fáil sellahheici agus bloc chur heistean sin agus míomh burna géirí scíile leis agus anna cara deanna go maiid Couple iarach inis ag chun An Mhí tríchan acu teach an tosaí ach aníart an san G Halwún sin ó míomh burna agus í a gobar agus an rata ebrin sin an an G Halwú sin a dhéanú ach tá scóirdaí uathu inis agus fearlaí léiróid caite is te an sin agus blocáil deanta go Lúthchleasa an sin agus am dogan géirí scíile leis agus tucha go leor den túsa a chun An Mhí chur isteach san cléithe seo rata ibre acu siúd Cían rud atá na mas féidir lofa scór am siúr a tíomh eile agus dogan bhfuil críochnú sí le séf winse i dhéanaan bhaile clia ag léthe canis lion an féidir le hí conta secí oscailt sinniu is féidir cinse deanta go maiid heici siúd agus sin chur isteach thar an trasna Brewer na kick amach agus chun An Mhí an iarach deanta acu stop a chur leis sin kick amach fáilte sin agus deanta go maiid a lárna parca Ard Mhacha inis agus Neart Spáir a gascail suas agus iarach teacht fríd Jeis inis fáinne scóir inis do McConville agus cool Badger agus teacht fríd McCoy agus críochnithe agus slachúir ag ífa McCoy ag rachtal fríd lárna parca Neart Spáir híana a dáid ar é híon agus McConville agus críochnithe agus slachúir agus sin díarach an túsa bhí í ag Ard Mhacha agus buineisteoir Gregory McGonigal agus coolíonnta an sin Nis freigrad í ó chun An Mhí an rud nachrú sé géirí ná ligins le cool lua in san cléithe seo rud a hála gur Mhacha i deanna go fíormhaid in léithróide brú má fríd lárna parca ó seachna sí faoi bhrú deanta go maiid an scíile leis agus nis dogan í géir is deach agus stop chutha leithí agus Ard Mhacha chun súil géir airthaí arás go seachna sí chun An Mhí arás inis hartfa an daithir cuaig sacu Smith agus Smith a géirí éile is dehan ach cáid tóg deanna an obair an stop a chur leithí deanta go maiid agus buinte arás ag Blahín Macan agus í ag teacht amach an sin Céirí Kelly mal na chóirte se gan imirt seach Blahín ag léirú go tí híon bra achlaí agus bhfuil gúirtú glúine chur isteach arthaí MCL deanta aici agus is léir Bingelan hart fan glúin sin ach í brasa as de bhéráist agus a gimmert ríist
Ard Mhacha agus Shealabh Gúil Arna Páirc Coleman Neve ag brúhan tosaí Ciara Smith a gurí stoppa chur leithí agus aní ar teanta chun stoppa chur go Lúthchleasa Jaron Réiteoir agus í tarn ní an talamhan sin agus brúíonnta níomh Coleman ag brú frídin sin agus an láideach de siúd sin í anú. Sin is beidir faoin seastan Ard Mhacha agus Ard Mhacha de Grúpa bíonn sí hart fan 10 sa híon ach í críicnithe agus ag feimnú inis mar lean tosach chun geirid tócaí inis ag Ard Mhacha churthas deachanis agus scílte leis tiitmas deachan sin áitfuil Mhacha a gléim na léireide agus seo catchas deachaí agus miáhas deach ag láha an chúil bair an Monica McGurk agus teanta go maiid ag sin léo ó seachnasaí agus cléirí páirteach láidir an sin Arna Páirc don bhí agus inis cléirí agus í brúhan tosaí Birchas díos na salarthaí an stoppa chur luas inis leis nimmer siad chun na mí fríd Arna Páirc deanta go fíorhhaid ruthar dóid deanta an sin ó Farley a rís leis an Shealabh Farley ar an citág smuointe faúd an cinseo iirecht mór mílte has deas an dhearaici agus an cinseo catchas de agus na muir rá go dearad na mithe ar fóraí agus an iirecht deanta ag Farley agus í brú frídin sin dearach an crinneis ag an dearad a handain inis brúsús a go tuicimá an a car agus í go fada leis Áitfuil meala Arna Páirc brúsús sin ag chun na mí agus ag buntáiste lei sin agus inis deir seacu teachtas te bháil ag scíú leis agus Ard Mhacha seo glanú suas agus glúnar an talúin sin agus gurí Shealabh a winch agus an lína lean chúil sin seaú an airde deanna go maiid go foiinte seo chuilín amháinnig chun na mí agus iad a bheits brasáasta faúda Nis Malan an Mhí hartfuil Arna Páirc si cinn compata teachtamás an lína lean tosaí ag feimnú hart an seo í bhlabhraí inis a fuair chuilín níos luithe Cail Jackie agus bháil chur an bhrúar hí sin Mhacha teachtamá agus gurí daoine eile a thuirteas deach ag an imirt Sníomh Henderson duine acu siúd an bhí agus neart imróid thart ar an dí acu ach gurí imróid cos le blaithín Mhacan a fice suas nuair teisligh brúhan tosaí Mhacan inis ar an ionsaí Mhacan leis an iarach seo churthas deach stíl gánta aici agus teinte maith agus ar fóraí í dabal de teachtán tosaí scíle leis Barrick Spórt tugad G agus íag teachtán tosaí agus béir an bhí í a fice suas ag brú is deachúil Arna Páirc ach seo iad agus an lean cúlaí Mericead Lynch Glúiseach daoine ag deanta an tosaí aici siad go fáil Shealabh aici agus íag náascúin sin agus deir sin is ag burn amach an sin go Ciara Smith burn hon takeíocht a thuirtí agus dogan i géirí brúas deach an ggólann sin a chaitheúas deach agus í go leithí híon chai sin gan arás leis inis agus ó seachnasaí bheanna chur tús leis an iarach teachtán tosaí Lynch a Arna Páirc agus bháil chun na mí fáignach inis agus géiríonn spás agus an doras oscailt churthas deachanis agus mas féidir Ciara Smith in ruúthair íonta dhéanana chun tosaí Smith agus Smith go fáil leis an léthairt catchas deachaici agus sin scór íonta agus Smith ag teacht agus brúhan tosaí an bhí fáignach an sin agus iad brú fríd i géiríonn spás amsú agus deanta go maiid go dearú an sin iad. Cic amach íonta ó cá go Henderson agus Malan an bhirt acu hartfuil Arna Páirc Mhacha istí ar mna carnaga leithí híon Gregory McGonagall agus brasáasta daoine a rochlú hart imróí comporta in áitna éirithe ar a Páirc agus symbol gur Mhacha agus ní dana nach go mór ag smuointe go mbeadh sí híon istí agus ag feimnú mar lean tosach Gerid agus iirecht an sin ach Chapman an sin agus congrót an immer Tráchtaire Tarnseir in Jersey deanta de seala ag Ard Mhacha agus an ainion an cúl luas sin dá an agus iad
Masra Carhum Lakila Ard Mhacha Huntossi Clarn score Conall An Mhí agus an ainion an cúil sin a bheits Sasta galore for the Cursi Henderson inish Henderson giving pass Amshu agus é Horsta Ferguson Stuart Cursi and Ween sin at Kelly Mallon agus Dervla Coman ag teacht Huntossi Lehrudge Tócail Leahy and Erie Shaw agus Henderson Rish galore Murray is Stían sin and T Valid and Daihead Acu agus Ard Mhacha Sasta Shelva Conall An Mhí a Charan sin Mahmas Féidir Aoife McCoy agus Grace Ferguson agus An Mhí Halún sin Lav Inta agus Kitty New Tráchtaire agus Ladra Caiisi and Lehrudge Lúthchleasa the Ferguson Rash Honey is Gabur Rash Rish agus Nish Henderson there's Henderson the Brew Huntossi Jess Cutter Sean Shaw Fáinne Conall An Mhí Shelv Cailche Here Giri agus ag Fannachtar an Adog sin Can Rachel the Gullerai Gaji Gahian Shahin and Adog Janta Eganish agus Tarrant Risher and Ganzi and Shin Can Slew and Shin Toki Nervi Shelv Fatcher Ash de Ard Mhacha agus an Doris Fosculcha Erchul and Jeshaku Brewistja Angie Halbu Janta and Shin Kitty New agus I Tráchtaire Meow Erhi Garag she and Lehrudge in the agus Anish Jesha Ard Mhacha Gol Nis Fudja Huntossi Clarn score agus Mudge I Tancher Balla Friedgen Kid Yahan Shaw in Ard Mhacha Curhasja agus Creepney here Haran Trasnan and Shin agus score galanta Steel galanta and Shin Ard Mhacha Eve Lavery agus Ibra Babhta Earn Kitdog na Jeshna Shin Aglaku Darna Colleen Fachaki in some Clehe Shaw Nish Jeshig Conall An Mhí Chak Friedge agus Duggan Giri at the Spragu agus score Amshu Duggan Gullia Hian Mackin and Shinavisa Torah here Fed Piesa agus an itch catch toe go foil Shelv agus New Alarna Parka Janta Gamoy and Duggan Horches Ja agus Hushna Broig Sholtas Heki Buntash in the Gihaleki Chencha Shinama and Capu Connor 40 or Conall An Mhí agus Gibra Ladger got us to Hagen Coinel Shin agus an Buntash in the Vesa Ard Mhacha Gadarna Kick him off Fada agus to Duggan and Shin Abel the Shin Leo Buncher Ash Deki agus Ig Brew Huntossi O Shock na Sea agus a Gullama Hulushi and Scotch O Duggan Giri and Leho Jailer Ash agus Currency Brog Lesh and Cunshaw agus Ladger Lesh agus scoring the Egama Duggan Winshi and Leho Jalarna Parka Vishi Giri Shelv Eiler Ash and review Shock na Sea Giri Cole Huntossi Rudda Weiner and Shinaki agus Shin score Galta O Emma Duggan Some of the lower and Buntash Shin Ig Conall An Mhí Lesh and Geek would Bruce Suas agus the card Johnny Gamoy and Kunshin Kailsha agus and Brew the Gibru Machan Shaw Dun Vianish Glushak Dinta agus the Brew Huntossi Masveja Creek Carlesh Duggan and Giri Shelv and the Leher Jailerish passing to Kleshta Curhasja the draw 9 agus Shaw Curhasja agus creating a slack Ig Megantine Harn Trasnan Giri Shelv pass Fear Kleshet Tras in the Park O Emma Duggan agus is near and Brew Shaw a kick him up agus Ted of the Lesh agus he had a goal dot and then Yako agus Constellation Steel at Ig Fernomina and allow an Arje Giri Karas and kick him up Black in a chant Mac in a chant this chat Shin Bunchaki's Janta Gamoy Coleman on Huntako a Horch agus Heggy Era Furnish Ern Skihan Dervla agus Sheriff Curharash Ganeve Henderson Ard Mhacha agus Grace Ferguson ish agus Shelv Africa G&T Veladin Fark in St. Coinil and Lesh agus Emily Druce agus Anir Shaw is Jahaganier Ajwa McConville a Gimpier and Rach Ornshin Guru Tarns Janta agus Chapman or Ada Gullerai Lesh agus and V Chak them up agus Kunta has Shelv a Kaihu agus a Horcher Huel and Shin McConville me has to and Shin agus Ira Guru Tarns Janta Eki agus in Lehrud Shin a Chak this chat Kabit Hugan Chijash Ella Ard Mhacha Gullerish agus Tus a Chur the score Ella Amshu Henderson and Ish Janta Gamoy Exi Rohlu Mas and Gramu
Janta go mai agi an pass a horchin sin de Mulligan. Instant Conall agus a Craobh TG4 an bhí Jana go mai chu brú Ard Mhacha inis agus Ard Mhacha rás go dtí daithir a cúig agus blachin macan agus simú tuaisí pass agus ráid sí fan honne rudí an sí ríist agus a geirí an pass eile rás mas féidir tá siar fáil sin cuiglí lehí híon agus Janta go fíorhaid chun An Mhí ní a hortas deachan sin am lí drús a bhí an níirí sin agus deach go nead agus an dí halbú Janta chun An Mhí agus inis brisú agus spás ar tíhheile mas féidir Shellah amsú agus go an tosí Janta go fíorhaid níomh burnach sin dí halbú íonta an sin agus láb íonta catch tó an stop a chur lehí agus an chosins go deá inis Ard Mhacha ar nonsaí agus McConville go lór spás ag McConville Barry spás agus í teacht fríd Neart Rainer fáil Henderson duine go siúd stop le McConville agus stop chutha lehí agus go míid letha agus é ag teacht fríd in é pan pas sin a hort William Mal a catch tóin sin agus an gramú an sin agus an spás agus an contairt ar an tíomh den Páirc Janta agus iad ag teacht amach ínta ar fad an chláán éireann agus léironn sin an nádrocht atá ag Ard Mhacha muitir chláán éireann a bhain chríomhholú agus McGonagall ar nói a bhí mar bhainisteoir ácasan agus a héigean go mbeidh na láidreachtaí agus na búna a teag dem rá seo Calín Malin mar sin agus Shaki agus an grí sin ag séadú trás na Isaki ag deanna sí íhíonn rudí a hacrú Malin mar sin de seolta is teag críochnithe ag ban chláirsaí Ard Mhacha agus an chéad cúlinn fáteagaí agus an héanana trí mar sin ag Ard Mhacha céad a funte ag chun An Mhí ar a bheith sultmhar an seo in san chéad lá agus deim mu sin le gol go dtí a bhrisú Shellah a lá na Páirc ina sig melia Janta go mbeidh an teacht amachchas an gramún sin Duggan cáte má go bháil ar tíhheile den Páirc an seo Macan agus na súla den léthúid sin i ggéirí stop a chur le Ciara Smith go fáil Shellah ag chun An Mhí féin agus Janta go mbeidh stop chutha lehí agus an stop sin go Lúthchleasa Derfel Coleman agus Chapman ar a gur háin si híon láb an sin agus tuair sé de Shellah dem a Duggan agus an réiteoir i Jana go mbeidh in san cluiche go dtí seo na súla agus rudí Janta agus fáite i gceart aige in san céad lá go dtí seo go de Shellah ag Duggan péir a fáite ag go dtí seo cean bhain an imirt agus ceanile ó cheic sír Churthas deachaí agus críochnithe agus lácúir ag Emma Duggan thar an trasna agus is féidir leis a bhí inis brú a ríist a chur an cic amach Shellah bhail a han duine acu idir an daithir a cúig agus an seascail cúig agus na láhain san éir acu chur hamachad cá faoin seastain inis agus dáin churtha leis ag buinte ráist ag an bhí Janta go mbeidh a ríist an brú sin ar an cic amach Láideacht acu teacht an tosaí agus cáte amach i dro féin agus tain agus teagháil agus pás agus dearú a ligean síos agus i ggéirí daine eile chóirteiste agus mas féidir Ard Mhacha seo bhógú trúr a cúlú siar de chun An Mhí seo agus íomh labhraí i ggéirí Lorne McConville a feicú má mas féidir churthas deadró McConville agus sin íonta agus cosint ar dóid Janta ar McConville agus na cóiltráid ag teacht amach Janta go fíorhaid aige teacht amach an tosaí agus sin a bhaint ó seachna sí agus iireachta géirí teacht amach an gramú ó Mhachaíonn sin agus go an tosaí de Shellah inis ag ó seachna sí mas féidir leis a bhí scór eile ar amsú inis an gluaiseach seo ciad linn siad teacht fríd agus tug amach an seo inis de Ciara Smith nniu sama galóir ag fanna siar agus a gurí brú fríd an lár agus a gurí léthóid eile ráis tá Ciara Smith ag brú an tosaí rud amhainir an sin aici agus Janta go mbeidh agus críochnithe agus slacúir an sin thar an trasna ag Ciara Smith
hían agus Gary New agus nar de glúiseach mar sin agus ruúthar deanta ag Gary New cai cosantóir gol leithí agus fagan sé spás an sin agus Ciara Smith ag brúfríd agus an darna cúlín fáte aici. Mar sin de cúl agus trí cúlín ag Ard Mhacha sé cúlín mar sin ag chun den Mhí sé bras ásta faúda sin agus cúig bhmate nó mar sin le gáil in san céad leathanis. Cúl luas sin na fuair Ard Mhacha ó Aoife McCoy. Seoir ag teacht an tosaí agus An Lewis ag teacht faoi Joe McConville stop chutha leithí Sheriff go fáil aici costan sé dóid deanta agus Marion Farley an obair deanta ag Farley chunaíad a bhrú siar agus inis Blahin Machan agus sin scilar dóid agus an ggólan chuir sias aici a Gary McCoy a chóirteas de haríist agus well cosantóir na mí háasta faúda sin iad ará gur cheisiad an airde ach an contar se tán nuair tá Ard Mhacha ag brúfríd nuair chun an Blahin Machan Lewis is deachan agus an kit a skill sin a teki an ggólan a hetmas de agus a caiithúas de agus a Gary imróir a rúgu uhaí agus í brúfríd a dhéanana difer agus tuair sé dé seala díomh leabhraí inis péir a fáte aici agus í thar a bheith cumasach an kitach sin leabhraí mar sin an iad a bhágu cun chun tosaí agus deanta go mbeidh aici mar sin de Ard Mhacha agus iad cúlín an tosaí Magurcan éis deanta go mbeidh réana ar fáilir am an dí aici ó seachnasaí duine go siúd gan a bhí go mar sin fiche dá nar a bhain siad críomh na hÉireann Seanis an bhí ag teacht fríd agus Ainte mbeidh agus deanta go mbeidh Gary New teacht fríd sin chun gasta sin caite agus an pas sin churthas de agus fáilan sin a thugann de seala don bhí agus díar a bhí mé gan rá go gaiith siad sealamh níos fearr agus bheith cinnte go bhhain siad an léithróid nar a hagann de deach an lína lean tosaí ach an rúthar agus an Lewis ag teacht fríd Tá deanú difer don bhí agus iad a brú an tosaí agus de sin is ag dogan fada go leir ó na chúil chun seo tuitimas de agus bhfuil na cosa leis níar seo agus an cruinníos níl ach de seala ag a bhí agus an culbar a car deanna go mbeidh sin a glanú suas agus cóman ag teacht amá am ré a thuirt agus sír sin na Páirc an seo ag íomh leabhraí híos fuaí sin lábh ínta chutha teachan sin agus an obair ó Sarah Wall chun stop a chuir le leabhraí coppla sampla ar dóid de sin in san céad leachan seo agus lábh chutha teach ag cosantóirí an ddíthú a dhéanú Farley inis Lorne McConville inis a leanúin sin ón lean tosaí inis Duggan Bertistí agus caiith duine bhhain seaasú agus Duggan agus well i híana í mí háasta bhúda sin agus ha mé dú leithí sin go deithí sí sa tóir ar an léthóid agus i híana mí háasta faúda McConville a bhí ar an tíbhheile den Kivlinch agus bíon McConville ar an tíbhheile a chuidhhaid den na Kivlinchí Duggan agus sin léite go mbeidh agus ceapar ó Machan Tá sé bhí chur má leis agus de sin deanta aici pás go dtí tíbhheile faoin seastain inis coppla bommate a gáil Jaachon nó mar sin de agus chun duine Mhí na féidir láfa cúlíon amsú sola déan agus teach na seomar féiste agus sin buile láidir in sin ó seachnasaí agus ag seaasú an airde bhláisí leis go fáil sealamh chunithe aici agus inis de seala de Duggan Duggan mar sin de agus an cinn seo níos simplí ná cinn dearna a bhí aici Tá sé tíre is dóithe as cór na chúil ar imime an dé churthas de aici ag Duggan agus an cinn seo crinn agus thar an trasnán ó Duggan agus í brasáasta leis an cinn sin ó seachtasaí an óid agus an sealamh aici a cheas an airde leis an cinn sin a bhaint agus buile beid í má ag teacht amá agus mar sin de iadidir thóscóir an seo i bach na Lúthchleasaíachta céad le ionta sultmhar an seo agus an dá hiú gobla céala mar sin de sin is
Iscailer board agus well tá sé go leor inniu an ainiún an grísin ag séú is teach. Réitúir sa mugróg agus Chapman goiste agus a caiint leis na muir chuú. Agus bhil nis neadidir bhil gurí duine feicú amach agus é teach amach. Agus is níor focail sa chlúas an sin cumáid. Agus Níomh Coleman rénithe agus a gurí Lord le Níomh. Agus an teaghfuil sin a bhí deanta máil an sin is léir atá chuiriste ar na muir chuúil agus ar an réiteoir. Agus nóta díire deanta de sin. Deis mar sin de ag cá. Agus mis féidir leis an bhí seo winch agus gáil agus deis scóir eile ach sin deanta go fíor bhaid leabhraí teach amach má caiilte agus í gurí é thuirt rás go macin ag deirh le Coleman an sin ag glanú suas. Agus láideach seci a léirú. Grace Ferguson agus Catja má go D&T bheile áitiúil Quigley. Má Conall a rás den isis Hontosaí. Emily Druce. Ferguson a ríist. Tá Magan ar fáil fan a hunne stop curtha. Le McConville agus í gáil Hontosaí. Tucíon réiteoir beidir rás fan a hunne Macháid a rás go Magan. Magan ag smuitiú fa dúda. Curthas te heici ag. Beidir agus íag teach is léir. Sí gurí tuairt agus scóir amsú. Sí gurí ceanna amsú. Beidir merga go fáil. An tréimh sé ar a bhaintse bhí aici teach an an gcóirtú. An bhí agus í bhín cléirí brú Hontosaí agus go leor spásan san Conall mas féidir le burn seo smachtú deanta aici. Takeíocht ar fáil ó Mary Kate Lynch. Luas ínta gcónaí ag teachtú an 15 fríd ag a bhí ach má Conall ar éis anchar má Conall ar ráist agus í cosintú go sin buinte ar ráist aici. Agus well, tá ní smó na céad síle mas a cúig capín buinte aici leis an chundé ach hílethe go raibh sí an fuinneamh aici in san céad coppla cléthe don chundé agus an fuinneamh a churann sí is deathraíthe ná dogréiste. Seo Ard Mhacha ag brú fríd a ríist, Roisin Mulligan. Clán éireann a ríist. Hontosaí ó Hío imróí ar a fácht Ard Mhacha. Níomh Coleman den Jaco siúd. Magan ag teacht Hontosaí agus an is ag tuairt léithróid de Henderson scíadar leis an chun sciadh má chun bhróg ach tá Aoife McCoy abal de díle leis. Tá chur hiúil branta ráist an sin. Agus an is caihíonn bhí túsú. Bhí na lean chuil Sacasan leis an gluiseach seo agus ag brú fríd ó Seachnasaí. Clóir spásan ó Seachnasaí. Bróg leis agus curthas te. Agus sin go tíre bhí muidir caint fiúda níos luithe go gaithí siad. Smacht níos fearr agus céiríocht ar a léithróid níos fearr dhéanamhain sa lína lean Tosaí agus an léithróid curthas te. Agus mar sin de an réiteoir Gus Chapman ar a bhfuil an rásit an seo den céile an seo in Ard Mhacha céile Har a bheith simú an seo agus an cúid sin a fuair Aoife McCoy is dóthaim mar bhuacuinte in san céile ach na firne go isteach ins na seomra féistis agus iad gobargob le chéile an seo in Ard Mhacha. Be bhuacuintí agin in é seo ach mar sin de an scóile hama an seo ó fácht na Lúthchleasaíochta in Ard Mhacha cúil agus cur a chúlín agus chun na mí seo cúlín. Daithir a cú agus fís a híon cé déist Ard Mhacha a scór agus an sin teachtas te agus bhfuil an cruinne son agus an céad scór fáilte acu tá go deimhin agus iad teach fríd Deis in is fáinne scóir in is do Conall agus cool Beidir agus Jack Fríd McCoy agus Creedne agus Slachtúir ag Aoife mas féidir Ciara Smith in é ruúthirí ionta dhéana Hontosaí Smith agus Smith go fáil leis an léthir catchas te heici agus sin scór ionta agus Smith ag teacht agus brú Hontosaí ó Seachnasaí agus a golama thola sí an scáilt ó dogan na gurí an léthir deile ráist agus chuirn brog leis an chun seo agus láideach leis agus scóirínta na léthir deile ríist pásínta cléiste chuthas te I dróthain agus seo chuthas te agus Creedne agus Slachtúir ag megantain Harn Trasna agus a gurí brú fríd an lár agus a gurí léthir deile ráist ach Ciara Smith ag brú Hontosaí rud amhainir an sin aici agus deanta go mbeidh agus Creedne agus Slachtúir an sin Harn Trasna
Páirc na Lúthchleasa an seo in Ard Mhacha fáinne seo an Darnall de chéad bhairte de chríomh hinsear Peil na mBan fiche chathair agus Ard Mhacha agus an bhí ag tabhairt ar a chéile agus an scóile hama nar deimín na frinne is dearthaigh na seomra festas tá cool agus cead a coolín fáilte ag Ard Mhacha seancin de chuilní mar sin ag chundé na mí agus iad sin na hanna go lua as na seomra festas agus coppla bommate agus iad ag fannacht ar Ard Mhacha Tráchtaire agus coppla afraidjanta tá simú golóir Marion Farley caiú gantaí ifar cahar déag bhil sinné tiitimistea mar chosantóir aici híon agus is dearthaigh an chosan sin an sin fósta agus ar nói blaithim macan go fáil is tíon sin 5 minú a lár na parca coppla afrú eile ó hiú imróide agus denmuid sin a lua agus sibh Conall ar an ólas de réir chéile agus Chapman agus mu Cholton seo in san Darnall agus Shelvanis ag an bhí agus an duine sin a luí muid Farley ag brúhan tosaí agus dearthaigh go sin a tacta táí ag teacht agus ruirta agus dogan is níor thug maihan sin gotí burn agus saoíonnta sin deanta ag car agus ag tomú an talún sin de sin is a ríiste chundé na mí seo chuiste agus thar an trasna mas féidir a bháil sin anú agus tús ionta don Darnall leachan seo agus sé a bháil an sin in san áid ceart saoíonnta deanta hin sin ag anna char ach an sin an bhí ag léirú a ríiste gohfuil sin i ggéirí an scór lua agus buntáiste lua ail agus sin fáite agus iad inné bogu coolín han tosaí Ard Mhacha de sin is híos fuoine agus dros ar an tíomhlíine Calimán ag teachta maithas an Conall a ggéirí Shellah Bhail an chosans agus stop curtha agus Shellah fáite buinte ráist ag an bhí caiisiad bheith cuarama ó seachtasaí a bhí iontach agus láidir in san céile a ríistí híon agus í a bhín cléirí bhí ionta máithe lár na parca don bhí in san chéile a ggéir leanúin teráin lei sin in san Darnall mar a bhí Emma Duggan agus seo hiad inis ar an nonsaí agus ag teacht fríd le melia agus tugad amach an sin de Smith i ggéirí Duggan ailes teach agus tíarna go bombate dearna an sin mar Cambridge agus léite go fíormhaidhaici teacht agus an Shellah sin agus cena bhí táhachta le buint deanta go maici Henderson inis a lár na parca seachtar na bhaachtar imróí le buailhaici trasna an lína seo go fáil Shellah bhaici agus í gol ruthir leithí híon agus takeíocht í agus má conbhil inis ag teacht fríd agus brú fríd bhfuil an crinneasaici seo curthas de heici tinte maith agus ar fóraid agus má conbhil rothlú amachchas an róid sin a bhí aici is tí an san lína lean tosaí agus Chapman mí háasta leis an cic mar a bhí an san céile agus Monica McGurk éist captain de frinne náhad sásta leis a ciniú sin agus í gimpaí ar an réiteoir agus go fáil ar chunte gol idir ar bheirt acu ach ní dólam gur fiú mar tan ciniú deanta ag an réiteoir agus Shelvanis agus Jesh ag Eve Lavery bhínta maithinn san céile ó hiú na cican na séire de per a fáite aici agus ceanú nimmert
agus í Harvey crin an kitog sin agus bin an chéist is stoith rib hús an cléthe seo cé bhí an agus cé bhí abalta ról imi mac an a glacu an scóirlaí is santasaí agus imróir is fearr bhí gard watha mí gortaí agus labhraí dena go fíorhhaid an an ról sin an líonú a lethar na huaire agus deisinis ón cicsaíar seo ag gard watha churthas teach Kelly Mallon agus an cion seo críicnithe ag Kelly Mallon Darna Coolín fáteachí iniu agus an darna cion ó cic na siada Bruinis agus ag watha Januáilí mar arin an bhíon san céile agus ag brúsús ar an cic amach agus tarlahile sin agus má conmhil an sin a bhainte ráist agus trúr is tíonn sin chartar an leithróid agus deanta go maiid an an ddíhalú dhéanú agus is léir go sin an tactic a bheits an inis sin san darna le agus má gach a bheits faoihrú i ggurí imróí amsú ar an cic amach labhraí mar sin de Sean Tíbas fáile hí agus an bhrad sin ar chúl na gúil sin ag séidiú in san gí agus labhraí ní chuann sin is teas ná maitharthaí agus críicnithe agus leachúraí Nis sa mugalóir go dé annas mo garcanis Tá daoine ré an chóirt muí ar an scíhan agus sin deanta go maiid acu an sin ebrú amach é bhín clíirí agus ó seachnasaí an bhirt sin a lár na Páirc deanna go maiid an ré a chóirt an cúlbaire Tá siad bheith cruineis leis an fás amach agus deanta go maiid me an tain agus sellh buinte aici in sannéir Aoife McCoy Conall súil arthaí fáilte ráisinis agus Sarah agus anis an bhí ag teachtaí lár na Páirc de imróí ar fáil inis ar an tíomh seo agus duine acu na Íomhín Cléirí Galaglaí agus í tuairtréidí Galaglaí agus a chur brog leis an cion seo an cion sin agus mí áhairthaí de mis sin amach ar fóríl agus Simú go leor hiag siad go maiid i ggurí an imimeach leathnú amach agus an sin an ruúthar is teach ón tíomhlína an sin chun réana a thuirt agus an leithróid a lár na Páirc Deanta go maiid an cic amach ag Ard Mhacha agus Aoife McCoy Bogad go gasta a drá Niamh Henderson Atmosférínta an seo in Ard Mhacha slú ag teachtas teach a cléthe canis faoi cairdeag na hÉireann an dhéon cléthe seo agus Roisin Mulligan labhraí inis labhraí súil gear arthaí agus gurí stop a chuir le hé scíú leis Tá spásan sa lárnis mas féidir líomh comán éhhagu agus Emily Drews a haintiste hon Grace Ferguson a gurí an pás girid sin a chuiriste tíad níró sé ar fáil agus inis go leor cosan agus duine go siúd Emma Duggan a tíon sin an rat ebre aici siúd inis Lorma Conville ag brúfríd Lorma Conville go fáil sellh aici má Conville an ruthir deanta aici Bhí stop a chuir leis agus an féidir sin dhéanaan í féidir ach teanna níireachta amach ar chlé agus a múa go dearú na Conville agus í brú frídin sin a chruthíonn déist Ard Mhacha má gur go ríist agus deanta go maiid fíorhhaid ó chun de míon seo an cic amach agus sinna ebrú agus sin lábhíonnta ag teach chun tosaí ó Emily Drews a ríist ach tíre ag i dearúin sin Shell of Ráist agus Chapman an sin agus é a caint an sin leis na himróí agus teagháil deanta aige an sin leis an muir lína an seo Shell of inis a lár na Páirc Ciara Smith caite amach an sin agus ó seachnasaí scradail don leithróid sin Becky fan a honne Fain agus ará sin is go fearlaí gurí blachín mac an a bhúla mas féidir Chun sí sellh agus fáin sí sellh aráist seo í brúfríd a rééis agus íireach ón kitá churthas teachí car teanna go maiid agus fearlaí ag scíú leis an cion sin leachcinn do bhlach deanta thir agus seo rat ebre den skyhan is ó burn ag brúfríd seansan is fanne burn a golfan a hanne burn leis níir agus saoil den skyhan sin ón clúil bairánach ár tiitim an talú agus ag dearú i ggurí agus abalta é thógáil amach agus an caisin agus an onsaí sin a stopú agus teagháilínta a lár na Páirc an sin an féidir le dogan íorí agus é bhainte ráist agus an sin íar an talú ráil an leithróid aráist den a lá a híon agus sin go tugatí híon an cion sin a bhí deis glóirhhair an sin agus chun na mí teachríd le cúla amsú agus burn agus dáscail an spás
Gan Gerard ní Roshi Abelda, Car Woolu, Car a Conall na Sula Ergadi and Gerard agus Janta Gafir Wine. Ard Wahanish. Either an Unsi. Gerard was Jahanish McCoy. Sasta Chactama, August Kelly Malin. A Horchis Jack, Sturu Cursinish, Lavery, Eve Lavery. Convola getting there, Horchji. Tagging Chiamalesh, Reach, Agus Dispasanish. The Tiva and Fark must Fedre, Wogu. Tasha Rashton and Conall reached. Malin had Chactama. Henderson and Ish. Nish Claggan and Arjaki, Agus taking shit Nish. Go galore Rain and Chogati Vala, Shin Fwatch, Jantaku and Ish, Agus to Quigley. Chactas Jahar Nunsi, Henderson on Taki up the Horchuk, the Blind Mackin and Shin Foster, Agus Shin Doyle Mackin. Shin scoring to a whole Blind Mackin. You give up this job. Goal in the goal Ballachawine. Agus and Shin, Teven with them cost Curhurst Jack, Agus and Kid score Fwatchaki and Ish, Agus. Shahin, Agus Jahishin. And Terva, the winning Saki Hian and Sinclair Shaw. Mother Wogan, Ard Mhacha, Yahulian Huntossi, Jantagamoi, Homagar, Conchina Ebruma, Either Hian agus Melia agus Nish. Fear Wai agus an Lan, Cooley, Mary Kate Lynch, Brew Huntossi, Shelava Conall, agus Giri, Churas Jahagalina Lan, Tossi Jantagamoi, and V agus Barrett, agus Tukarash, agus Lechika, Fear Wai, agus Chactama, Emily Druce. Shigiri, Dinyam, Shuanish, and Selina Land Tossi, Kaishi Chactarash, Buntashja, Ard Mhacha, Henderson, Agus Shelf Gafoy Laki, Chapman, Retor, Janagamoy, Hun Liggins, Lesh and Immerch, Agus the Coleman, Ochlan Aaron, Agus Ard Mhacha Nisher Nunsi, Ensign Conall Tasha, Agus Chactama Has, Agus Jesh Curra, Is Jag, Agus Eve Lavery, Chunter is Jag, Agus the Creek New Jesh Chlorwa. Haran Trasna and Agus Glushok into Rochlu into Janta, Agus and Shin Lavery on, Ege Jerry Hunchin a Creekna. Agus a Goni, how much Clackty Ve Gunker Himi Macken, Rochlu Hart, Agus a Chanta and Ketok on Ray Creeknu. Well, Eve Lavery, Eglinu, and Varna Shin and you, Agus a Janishin Gashoy, and Shaw a Barknalu Classy Acta. Melia, Agus he, Fuivru, Blahin Macken, Agus. Mackin, Agus Gafoil the Cossa, and I know a couple of me, Huel, Goal the Cossa Gafoil Aki, Agus an Ish, and V Agus Smith, Chadfried's Larna Park, Farley, Giri Duggan Amshuas Jahaga, Duggan and Ish, Leshnir Curhas Jahaki, Agus and Kunshaw Creekneha, Harna Trasna and Ochus, Emma Duggan, Agus on score, Farley erased, Bruce Reach, Agus and Chomata Shinata Aki. Agus Duggan a Horchis Jah, Agus a Glacos Jahaga, Agus Duggan a Creekney and Lesson score, Agus Jerry, Agus Gortu and Shin, Fwachin, Sinimmer Chin, Gandarnalia, Agus well, Clahe Creefer Noi, and Dar and a Torchwee, Agus Tegan Shit, Goul, Jesher and Lena and Shaw, Agus Tegan, Fern Shin, McCormick Gamoy Shin, Jesh and Shaw and you, Bedger Ard Mhacha Woolu, Gan Yesker Saku, or File Dive, Agus touch the Torchwee of a die card. Just a good brush, Ard Mhacha, Igawamacha, instant Clahe Shaw. Noi, touch it. Yachulin Ham Tossi. Conclusion, a damn she from McCoy. Instant Kelia. Gafoil Rehawk, though, he'll score instant Clahe Shaw. There's no real ashes here, because Farley, a whole bully, because he brew fridge. Bullion St. Claggan is there. Because in Rachel, a torch. And Jesh, Dunham Weir Lesh, Chactas Fake Kinship, Goji Hienegard. Ard Mhacha, Blian or Doyaku, Kaji Shaw. Blian Inta, Ohio, Cornus Rahib Wincha Aku, Nera Wilchid, Kiri, Dodo Yeg, Doani, Agus, Chaspintus Inch, Ilcha and Lashin, Foster Clahacanish, Olu Bulcha Aku, Agus and Kinnis Farfwache, Ergundangal. Agus are now doing all of this Torchwee, Kiri Hamara, Agus in Clashin, Bio, Ard TG4, a Chalk Hug of Ovalafe. Dalin, Ard Mhacha, Ernunsi and Shaw, in Ard Mhacha, Blahin Mackin, Agus, and Dana Hooer, Free Ruin, Shin, O'Meave Burn, Skiller Doig, Mackin, the Chalk Fridge, Fahimed, the Jantaki and Ish, Agus Gafoil, Shella Fwachaki, Prabhu, Agus Kurhas Jahaki, Aki Jerry. Chenshire 4 8. Janica Jucky Shay.
There are Chéile agus Beidir ní aniu le linn na críomh go bhhaicimuid blaithín Machan agus í an ardú le a ríist. Agus na cinnta chun rud í a gael aráist ar a Páirc an seo aniu. Agus idir an dálinn níomh burn a caiis golastea. Agus hier a tíomhlína Maggie Farley a Conall súil ar chuirsaí an sin. Go ríist McGurk faoihrú an seo leis an kick amá. Duggan atá mar réidí agus ag teacht an tosaí agus faoisiú a thuirtún kick amá. Cai siad níis. Go an tosaí a dhéanú agus Ard Mhacha chur brú íonta ar thú agus iad a géirí sin a dhéanú. Tá sin deanta agus snásta acu é a bhga gotí an tíbhheile den Páirc agus éhín cléirí. An donna máin ar Ashton seo go seach na sí. Na Céile club in is agus iad ag feimnú le Céile Lárna Páirce. Tá náideach dínta hiag a bheirt seo má tá le Kitty New. An bhí in is a Lárna Páirce agus melia. Ban alón club Céirne. Melia in is agus Shelverás go thain. Dírí golastea leis agus An Mhí an obair go George deanta an sin. Ig Ferguson an Tráchtaire agus Néhráid Winseach ag Jerry Lúthchleasa agus Deisile de Duggan agus an bhí buíocht an a deisna ó cic na sira ag teinte go gasta leis agus ó seach na sí Brúfríd ó seach na sí agus Cléirí leis níar seo chuiriste agus a rísteile Páirc seaú an áirte láha láidir bhuaí agus saoilíonnta deanta aici a rísteile den darna chuair in san darna leachan seo Coleman in san Conall an is agus tá takeíocht í Machan a gurí cuidir le hé ancar sin srú a chun na mí hart ar hé gurí stop a chur le hé cai sí sciú leis agus fáilte ráist inis ach an bhíonn san Conall agus Duggan inis mar sin tá spás inis hart fan dé agus Mary Kate Lynch ag teacht an tosaí tá tosaí dí ar híle taú le hé an duine ach amháin Lorne McConville inis ag cosins Ard Mhacha is leir sin an plán atá acu inis in san darna lea agus cai an bhí teacht agus sin a bhreisiú síos ó seach na sí. Go Duggan inis Duggan agus Mulligan a chun súil ar hí inis iirecht ó Cléirí teachtas te an íar seo ag teitimas te agus ag teitim thar an trasnán ó Cléirí agus í brú an tosaí agus an iirecht curthas te agus críicnithe thar an trasnán uathaí. As well, Harvey Saltwer and Shaw, Mark Leherishan, St. Darnalia, Jihahu, Lárna Páirce, agus ní Coleman a gurí teacht amá leis. Í réana ail agus ní bhlábhrí duine anca siúd. Caiú ardhvalú a thuirt an bhí agus an rát ebre agus níocht tá siad a churas teach St. Darnalia. Le bug de snás níos mó leis Ard Mhacha in San Cléthe. Kelly Mallon, neartim roi ag Ard Mhacha. Agus tainam líonta acu, duine acu na Kelly Mallon. Inis, Mulligan ag brú an tosaí. Sin díhaíonnta deanta an sin ó seach na sí agus stop curtha leis níirecht agus an gramú curtha is deach fíormhaid uathaí. Is féidir leis an bhí Lewis a chur leis sin tréimhse seo an Páirc inis be sé deanna go maiid sin deanta Mary Kate Lynch gcónaí ionta teacht an tosaí. Martha níomh Gallagly agus curthas te a drá níomh burn ag rochlú amá agus pás amach de Gallagly in san Conall an is a níor teo takeíos te agus faoihrú agus curthas te ag an cúil na muir gan gur a Chéile agus an réiteórán agus iad ag dúirt na Chéile an féidir lofa Brad Glass a thugáil an seo agus a níor gleisna láha sin ó éhín Cléirí is féidir agus críicnithe agus steach an neanga ag Cléirí agus an cúil sin agus cúil Harvey táhacht an seo in St. Darnalia ha bhgan chun na mí chulín an tosaí. An is Ard Mhacha le freagra agus freagra tá dhí agus an slua grísaí inis an Néhráid ard sin agus well beidir go raibh sin a teacht agus hail ó annachar in St. Darnalia ach an cúil sin inis ha bhgan chun na mí an tosaí in San Cléthe seo. Deanta go maiid Emily Druce agus Marian Farley Jenny Fearwhite Neil Anowinch agus stop a chur leihí agus rás go Niamh Henderson
Ferguson and Ish, Henderson or Peil, Henderson agus passí into tugad a McCoy go blahin Mackin the sneeracht agus ag Gerard McGurk Jana Gamoy agus Miss Fedger Nana Carre Yanu touch Jana Gamoy ag Monica McGurk Foster Shaw Lewis into Chachtama Hosera Wall Lesh and Leroy passí into Hanchin go Galagly agus Chaspun the Sheen to Hanish on V and Darnia Kahi and Pass Shaw Gullish Jahan Lawa Duggan Tashin Flatchip Winchaki Duggan and Jack Reach Duggan Leshanira Shaw Duggan Agus Creepy Horan Strasna oh Emma Duggan oh Cheer Sowell he make a rope cool like Chacht Shin Agus Duggan and Brew Freed Badger Gershon of Ear Inchinaki Agus Sheelam Groshi he and a golf on you on Cornell SRJ and Chinner Yesh well Nishna on John Ard Mhacha Tan V Nye Bogu Huntossi Ard Mhacha stohi Marina Cutchinta Riven Clahishaw Action catch him on the yog. Big for Shane McCormick and Shaw. Ensign Darnelia. McConville and Chin agus Chagwell Jantel Yahi. Agus Buntash to Tug and Chin. Ig Chapman Mayaler. Lavery and Ish agus towards Henderson is Jahaga. Ard Mhacha Ensign Cornell. Chantu is Jahanish. Kelly Malin agus Wachig Malin agus Stop and Chin. Gamid Laha and Chin. Agus Ard Mhacha Brew Free Jahagan Jesh Dive and Varna Shaw ag Ridgem agus Jay Nye Bishop Giri Shinianu Sarah Quigley big Brew Free and Chin agus well McCormick agus Fern Bonish Jack and me ves Brass Asta Listen Darnelia and Shaw agus and Chaspin this at Curhas Jahaku Hanashima Honda Shummer Festish agus Jira Huntus with the Winer in Chinaku With Dalen Curhas Jags and Cunchaw Gullama Agus or Gullar 4E agus Kelly Malin Ves me has the Lesh and Cunchin well Monica McGurk Galore agus Shinna Gullama her 4E agus he and Argela Haristella na Dorhishi Cun simply Janta Moy reached on Kikama agus Ard Mhacha Bruce Suas agus Shallow Shinna Curhas Jack and Lawa even clearly should be Craobh Hanish Erchul Leshan Leroy Jugs a Wogu Mahasan Conturch Terrain or Peil agus Nelly Jana go Fear White Ruher Ian the Janta Hun Shalav agus Hun Rhea Horch Action Sar Cousins home the Cambridge and Leaf Henderson Unsi Henderson Jack Region Lar Henderson and Malcolm Malin Terrain Peil from the Hollywood Kula Ard Mhacha Curse Ja agus Kulden Sky Creekness Jackson Hig Jean the Hangy and Chin agus Kulden Kid Grad Fwachin Chin Ard Mhacha ag Brew Free agus Rhoda Wine or Chin agus Eric Chag Free and Chin now Shinna Curse Ja Hig and Ang agus Kul Galta and Chin Fwachaku ag Jerwine well Anish Nervi scored the Ye score Kunyana agus Eric Brew Free to reach Co-Emerson Sky Pass out then Sky agus Crea Inta Curhalesh and Emerson Chin agus ag Mhacha ag Chag Huntossi agus an Darna Cool Fwachaku and St. Clair Beshi Simgalornish Ken Chunachar Emrahas Shishin and V and Ish and St. Darna Mar Visha Toki Visha the Nye Chaktama as we should Nye Annie at the Curhas Can Darna Cool Chin away from McCoy and Ega Toki She and Spirit agus Mishnah Wuhu and Ish Bail the Fakai Jai Mumachin and Mushin on this Ludagal in St. Darna Yahanshaw in Ard Mhacha agus Brew and Ish agus Badger Gavakamuchin Chunachar on Kulchin Jashinish agus and Shelvinish Igmalin agus he Smunchu Horch Garage agus an sin a gathú in sin Seki agus Nish Sas the torch from the Eric Shaw Curhasja Igmalin agus an Cam Shaw touching chest ja agus begging the Lena Lam Cool agus McGurk Ve Argela for Duda Janta Gamoy agus Eric Chachtama Kain V Chacht and Ish agus an Kid score alarm shoot heel hands and Claire Shaw okay Ard Mhacha and Ish Tan momentum agus Eric Brewinish Arahan agus an V Giri Chachtama lesh Janta go Fear White agus o shock to see Chachtama lesh Lavinta Curhas Jahanchin O'Neill Henderson Melia
agus Duggan in ish a Lárna Páirc. Mary Kate Lynch agus í Jenna Gamoy an Tráchtaire Maharís leis agus Peil fan a Honey Fásta. Seo í Brúhan Tosí. Pass Duggan sin the wall. Agus pass Jernahan sin go Farley. Ní chhlaachúir agus well blahin mac in a stís na Salharthaí. Fuair sé de seala agus Duggan a teag trasna fan a Honey. An ish le Helgin. The shock moment shall go and show a bark na Lúthchleasa after Dá hocht Ard Mhacha a hín jeg ag an Mhí. An Kate score Alliance an Glen Shaw har a bheith táhachta. Dír ar ligan tú cool is ja agus cool gant a bhí an agus an darnachan a Uífa McCoy. Tugann sé agus glachann sé agus súan sé ma Fuinneamh agus an Fuinneamh a chur an Mhí is ja. Lins an darna leath agus an Iarca G seo. Mas féidir lá a scór eile am siú an seo an ish. Tógaí sé sin cleagna an Mhí ar a Páirc. Galagli gal trasna an daithar a cuaig wall a thuirte is deige / Cimmerdóid janta in sin agus Shelf go Lynch. O seach na síanais. Shelf go fáil leci. An Mhí agus Stein agus Janta Gamoy agus Farley in ish ar an Unsí. An costan sé go bhhaimite ó Ard Mhacha. An an Shelf a Lanúint agus Brúachar ar an Mhí agus na Cóil Troy ar ais go Lárna Páirc. Iarhín Cleary gan a fuair an chúl don Mhí agus tugar Heol agus ígur é pás a thuirt agus tugann sé deis Lorne McConville teachta má leis. Emily Drews in ish agus pass tugga an seo de Ferguson. Ard Mhacha sásta rudí a bhfuilú agus Kelly Mallon a thuirt is deige. Fuair Mulligan in ish. An Mhí agus nish. Shall Auguson cosan sé dhéanú agus go stop a chur Ard Mhacha agus go haimhithe Lífa McCoy teagfaid McCoy agus na Sala tugga don na Commentator agus McCoy go fáil se le bheici McCoy pasíonnta tugga a Coleman trasna go Coleman agus an bhirt Auguson ag teach le chéile chun sinna chur thar an trasna Níomh agus derbhla ag Gerú an le derbhla leis na láha derbhla leis na scór agus derbhla Ard Mhacha ag bogu chun tosaí. Magur Curhama fadan tam seo agus tá ní cumar híos faoi ag buinte an seo ag an Mhí Curthas ja go Farley Rochlú Hart agus a gurí blahin mac an uhugu tá Conall in ish dearna go fíorhhaid an teag tír agus bheith cosan agus an sé stop an seo an Mhí gurí é bhuga go gasta galagli ar ais go seach na sí agus tosaí na Mhí arís agus ó seach na sí a Lárna Páirc Duggan an ag taú leithí ar ais an seo go Farley ar ais go seach na sí agus tá spás anfanne ó seach na sí mas féidir le héit thuirt faoin iirecht níl tí compar do thar an cedág pás amach an seo trasna na carnág agus an Shelf tucha ar ais an sinach ó iirecht máil ag teachtas te agus buile láidir ag dearad agus dearad blahin macan is léir ag teach trasna an sin Shelf cailte agus bunta ar ais ag an Mhí ach margheallar an chaile sin tóir sé de seara don Mhí ó seach na sí a bhí brúhan tosaí an sin agus mar sin de blahin macan agus tá sin thar a bheith sunta hí híon curtha an Páirc an ish agus box a faci agus í gol na ish fáinne dé momente is léir sílam agus sunta sa an ish go gaithí Ard Mhacha bheith ganí go dtí dearú an cluiche an ish agus de sínta an seo de Duggan mar sin ag tóis láideach na gíthe go seo siimplí go leir aici siúd tá méid deanú Emma Duggan agus crígníonn si an cinn seo thar an trasna mar sin de Iachúil agus ní gúlín ag Ard Mhacha agus an Mhí
Cool agus ja chulín jeg ácusan. Clahíntach an seo in Ard Mhacha. Brú inis agus brú damanta ar cáis tó teachta má. Fuair sin pás ar hiúla go Gerú agus Henderson. Henderson i brú fríd. Pás ar fáin agus tugann sí go Gerú ag bhaid Páirc tugad agus Páirc ceimena. Couple of bombs le golan seo in Sathairn ja. Iad gobar goban seo in Ard Mhacha Páirc na Lúthchleasa achta an bhí agus even clearí ag teacht fríd. Tar réir fáil fan a honne. Chen sí lehi hían agus tugann sí lehi hían agus níach sin agus bisí ní háasta faduda. Mar brunan sé shelf arás Ard Mhacha. An céad scór eile cinena hílatha inis in san cluiche seo. Ard Mhacha I gcéirí teachta má leis. Henderson inis. Pás tugann sin. Den bhean a fuair na chúl. Aoife McCoy. Malin inis. Teachta má go lárna Páirc. Bhfuil go fáil níomh Henderson agus Drús. An bhí gcéirí stop a chur láfa teacht fríd agus Rhys Ferguson inis. Lewis agus Ard Hartan sin ó Lisa Young agus well Jackar galore bheith cruí ar hí. Marta sí hían agus tá couple of medar le spáil. Eci hían ar Rhys Ferguson a bhí brú fríd. Agus well Kelly Malin ag teachta má leis an cin seo thugáid. Agus Malin inis Simma galore wat sé híanamh maithú. Bhfuil an Cossacky fan a honne. An gí na chuidú. Agus é séú is deach de cúil sin. Malin tar ré gar idir fáil. Stoppan sí. Níomh líle má. Chin Malin don níorach seo. Teitsim ar híomh na leibh a cléir láb leis agus é crígnithes deach an anga ar is Ard Mhacha. An tríthe cúil fáid seachú agus sílam gur níomh cuman a fuair na láha leis an sin agus Gerú. Agus well Kelly Malin leis níorach sin is deach. An léthid titim is deach a mé an chúil agus láha leis. Agus é curthas deach an anga. Agus scór hílatha inis Har bheith cinena in san cluiche críomh an céad mhairte an seo in Ard Mhacha. Agus é teacht Mal in san Sathairn ja. Ach an bhí inis. Iad go fáil ag teacht. Níomh galaglaí as iad teacht fríd lár na Páirc. Bhfuil scór eile an seo don bhí. An jig láfa. An cluiche Howard Stoive. An jig lemma dogan é anú. Pás tugad maith inis. Go dtí an tíomh eile áitiúil ó seach na sí. Galore agus a handaine sínte. Hart fan léirthid hart fan díanis ag Ard Mhacha gcéirí stop a chuirlaí íon scór. Míomh Byrne agus Byrne brú fríd Byrne seolú an íarach seo Stian cinn seo teitimas deach an a car caiisi díla leis agus é teitimas deach. Thar an trasna anna go Gerú an íarach sin ó míomh Byrne agus well. Díarach mar a bhí thar an tíomh eile. Bhí bualann sin a chuaigh sé thar a trasna. Tugann sé cúlín eile. Don bhí trí cúlín. Trí cúil agus ní cúlín mar sin ag Ard Mhacha. Cúil agus trí cúlín jeag mar sin de. Ag an bhí an seo, iad faoi bhrú. Caiise teachta má leis. Clúda McCambridge. Taithí eci. Í gcéirí sinna úsáid. Ach go léithráid. Híl an bhí go rúis sciobí arás ag Byrne agus dogan agus iad gobar go Jalú an sin han sin a winter arás. McCoy inis. Agus Ard Mhacha inis ar an ansaí agus An Lewis curtha leis agus iad chomint fríd lár na Páirc a Mí McCambridge. Seolta drá Malin. Malin a gcéirí snás a chur agus críoch a chur leis nimmer chomas féidir. Malin ag brúir steach Mary Kate linn si Johnny Sar job an sin. An í a cheasú an ard just stop a chur lehi. Go fáil tealafik Ard Mhacha scíú leis. Gus caihí. An bhí díla leis sin. Teanta go mai acu agus sealah buinte ráist acu. An which nám cúteamh gáta hen seo. In san Sathairn leachan seo an Ard Mhacha buinte ráist. Ag níomh Coleman. Ardja eci, Ladrocht eci agus í ard san air golf an a honne agus stop curtha lehi. Agus well, níomh Coleman. An sin a winter ráist agus Chapman an sin. Agus achrithe I tarlú an seo de réir chéile. Ard Mhacha. Examí Drús I gimocht ón Páirc agus sílam gur Megan McCann ag teagtas teach. Agus sin, báil airn
Ella de chláán éireann ag teachtas teach ar a Páirc. Agus na cínteach an tionachar atá bua chláán éireann in é immertear chuirsaí anseo in Ard Mhacha agus ar an hinsear Ard Mhacha. Agus ní Cúlman, Dervla Cúlman, an taithí a fáte acu siúd. Agus an láidsreacht a thugann siad sin is teach den éireann seo. Arás go Dervla. Ag stúrú cuasaí an mhaoin sin inis agus trasna sin go Cambridge. Brúin inis agus an bhí Janú Sár job chun sin a winter ráist agus deanta go maiid acu. Mas féidir é a bhógu chun tosaí go Emma Duggan fáte aici. Tá takeíocht a dhíomhúthaí an takeíocht ar fáil ó Farley brú chun tosaí Farley lehí híon. Farley gurí scílar leis agus deanta ag Jerú. Agus fáil gan áras deanta arthaí. Agus í gurí scílar leis an cion sin, well, an críoch seo íonta Ard Mhacha leis an cluthe seo. Agus an dá an géirí bhlas a go críochnú ag bar an grúpa seo. Tiberdáin ar nói an tríú ar an tá san grúpa. Duggan agus be rud amháin ar an sin aici tá méid Janú. Agus mé bhí focail aici an sin leis an réiteola fáil amach a bhíon ama bhí faca ar an nuair dúir. Duggan. Duggan leis an íire seo, seoltas deach aici. Ó, Carl leis na láhain sin a bhrú an trasná agus well. Tugann sé coolín amháin ar léad eile. Don bhí an seo, cai sé brúsúas an isir a cecamá. A han duine agus íon ardla go bhfuil duine breis acu ar a Páirc a bhainte seo. Is féidir agus sa mugalúir déan plán a te Ard Mhacha ó hiú. Ó, an is ná agus an réiteoir sás de galúir leis an adog Jerry a héadú an seo agus an bhí tíireach an áid ceart agus iad a brúsúas agus iad ag maithú beidir gurú iireacht agus glúiseach do bhain eile acu ach saclathe an seo in Ard Mhacha Bart na Lúthchleasa agus na Ferne an seo agus a chuir sár teaspantas as ar ghóir an seo. Tá déanana go bhaint soltas an bua mar sin ag Ard Mhacha na cúil thar bheith táhaachta sin a fuairsiad in san cluthe seo. Peil ag teacht ó chus Aoife Machaí agus an Conall sílam a hanagan sin óníomh Cúlman a dhéanaan an difer ag Jeruin le ach Ard Mhacha an seo den bhí agus an éirecht a chuirste is teabbéis sin híon a gáil na bhála agus ag maithú go bhfuil níos móla teach uthú in san críomh seo am léana ach Ard Mhacha agus ar nó Gregory McGonagall a bheits bras ásta go bhfuil bua fáte acusan in san céad mhairte den críomh an seo in Ard Mhacha inniu. Ard Mhacha mar sin de an bua fáte acusan agus an scór Jerry an seo Páirc na Lúthchleasa Ard Mhacha trí cúil agus ní gúilín fáte acusan an bhí cúil agus cire chúla injé. Buina seo a bhí i Páirc na Lúthchleasa buin solt as na buachfuintí agus an codeala den deara seachtaine agus gur maigad as a bhéilíonn. Daithir a cú agus bhí a híon céad déist Ard Mhacha a scór agus an sin teachtas teach agus bhfuil an crinne son agus an céad scór fáte acu tá go deimhin agus iad teach fríd. Jesh inis fáinne scór inis do Conall agus cool Badger agus Jack Freeze McCoy agus Creedne agus Slachtwer ag Aoife. Mas féidir Ciara Smith in ruúthirí ionta dhéanana chun tosaí Smith agus Smith go fáil leis an léthird catches de heici agus sin scór ionta agus Smith ag teacht agus brútham tosaí ó seach na sí agus a golama thola sí an scáilt ó Duggan na gurí an léthird eile ráist agus chuirn brog leis an cun seo agus láideach leis agus scór ionta na léthird eile ríist pás ionta cléiste chuthas de i dróthain agus seo chuthas de agus Creedne agus Slachtwer ag Megantain Harn Trasnan agus a gurí brúfríd an lár agus a gurí léthird eile ráist ach Ciara Smith ag brútham tosaí rud amháin ar an sin aici agus deanta go maiid agus Creedne agus Slachtwer an sin agus Roirta agus Duggan inis Duggan leis níra tá go maithan sin gotí burn agus saoil ionta an sin deanta ag car talú an sin Jesh inis a ríiste chun na mí seo churas te agus Harn Trasnan mas féidir le bháil sin dhéanú agus tús ionta don darna leachan seo Skyhenis ó burn ag brúfríd seansan is fanne burn a golfan a hanne burn leis níir agus saoil den Skyhen sin ón clúil bairánach ár teach do Blahin Machan an sin fásta agus sin ar dóil Machan sin scór ionta ó Blahin Machan i gimach le te gúla na ggóil bailach amháin an sí in san coinear atá siad agus ag teach amachas agus Jesh curtha is te agus Íomh Lavery chunta is te agus a críochnú Jesh clór Harn Tras Farley i gurí Duggan amsú is te haige Duggan inis leis an íar a curthas te heici agus an cún seo Creedne Harn Trasnan ó chus ó seach na sí agus Cleary leis níar seo curthas te agus a rísteala Carrick seaú an áirse láhagin a chun sólar híanais iirecht ó Cleary teachtas te an íar seo ag teitimas te agus ag teitim Harn Trasnan
Ó cléirí agus asamag de Galagly. Ensign Cornell and Ish and near Chaw, Takias Jagas, Fever, Carhas and Curl, Namuira Gunker kill. Henderson, Jack Region Lar, Henderson and Malcolm Malin, Terrare 5 from the Hollywood Cool at Ard Mhacha, Carhas Jack, August Culden, Sky, Krigness, Jack, Tugga, Dun the Costantori, August McCoy, Gafoil, Shellavaki, McCoy, passing into Tugga the Coleman, Trastiga, Coleman, August and Birch, August in the Chocolate Kill. Leave Lima. Chen Malin near the jaw. Touch him, heave the live clear. Love Lash, August, Krigness, Jack and Anga, Ard Mhacha, and 3 cool.